Ахәыҷқәа ркрыфара аиҿкаара иаҵанакуа маҷӡам ианрызҳалак ргәабзиара арӷәӷәараҿы. Убри азоуп Аҟәа ашколқәа зегьы акрыфарҭақәа зрымоу. Аҳҭнықалақь 14-тәи абжьаратә школ акрыфарҭа еиқәыршәоуп ҳаамҭазтәи амыругақәа рыла, уахь иаҵанакуеит афатә злырхуа ахьырҵәахуа архьшәашәагақәагьы. Акрыфарҭахь инеиуеит актәи инаркны 10-тәи акласс аҿы аҵара зҵо аҵаҩцәа реиԥш арҵаҩцәагьы. Ара иҳҵарҵоит амакарона котлета, еиҭах аподлива, еиҭах иаҳҵарҵоит ара абри акотлетагьы. Аҵаҩцәа иалырхыр рылшоит рықәра иаҵанакуа зырсара мариоу афатә. Ахәыҷқәа ирзаҳҵоит, акотлетқәа рзаҳҵоит, апиуре, гарнирқәа рганахьала, макароны, гречка. Ну, иҳамоу зегьы ҟаҳҵоит, ахәыҷқәа ача бесплатно ираҳҭоит, аподлива бесплатно ираҳҭоит, компот рзаҟаҳҵоит. Араҟа шьыбжьхьафаразы аӡәы 50 мааҭ изхоит. Акрыфарҭа бзиа убасгьы ирымоуп Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҿгьы. Ирыҭбаауп, илашоуп, ицқьоуп. Ахәыҟаҵаҩцәа ачыс дырхиоит аҵаҩцәа рықәра иахәаԥшны. Мышкы акрыфарҭахь инеиуеит 500-ҩык инарыцны. Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ акрыфарҭаҿгьы иҟарҵо афатә ахәшьақәа рӷәӷәоуп аҵараусбарҭаҿы. Аҵаҩцәа ирыдыргалаӡом ргәабзиара иаԥырхагахарц зылшо афатә, ахә акәзар имариоуп. 50 мааҭ хәыҷык ибзианы акрифоит, агарниргьы, акотлетгьы, акомпотгьы. Зыӡбахә ҳҳәаз ашколқәа зегьы фатәыла-жәтәыла еиқәнаршәоит анаплакы «Аԥсны хәҳаахәҭра», дара аџьармыкьахь ицаны акгьы аархәаӡом. Аҭагылазаашьа даҽакала иҟоуп Нестор Лакоба ихьӡ зху 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿы. Аратәи акрыфарҭа иҩнагылоу амыруга маҷк иажәхьеит уҳәар алшоит. Убас шакәугьы, акрыфара инеиуа аҵаҩцәа маҷӡам. Дара ирыдыргало афатә хкқәагьы рхыԥхьаӡара еиҳауп. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.